Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 15 tarík Jun, 2017 bicibbaror hóbor. Mui Ruh Azmi, Arkan Press Network Newsottú hóboror surki. Mongdur uttore 4 lombor Nemrat asé dé Garate bilor ekzon Rohingyare dóri kosúri sára becá-becí maradóra goijjé BGB ye. Bormar hókumot adde Buddhist baade ehón midiya ókkole yó Rohingyar hélaf no óiya no óiya hotá ókkol lekí lekí duniyar muúntu pec gorér. Mongdur doine Godusárar Noyafarat Rohingya ókkolore hóraf maincór loi taalukat asé hoói manúic tuain no fadde hítarar bicí dhoóñr dhoóñr gór ókkol báñgi felér hókumote. Bormat asé dé UN or uñsol takkar zimmadar ekzonoré zaga lari dibar fáisala goijjé UN e. Bangladecór mazé asé dé Buddhist dórmo mane dé Sammo ókkolólla taháffuz dibolla buli UN oré dorhás goijjé Mongdur Moge. Arkan Press Network Newsottú hóboror tafsil. Mongdur uttore 4 lombor Nemrat asé dé Garatol bil hóde fara híyanor uggúa Rohingya Diyoltolit hóoror góror mazé giyé dé héttu wafas aiyé dé héçe ekkán sekkengor muúntu rasta hóraf dé híyanolla buli aré rastattú lamiyaré koros gorí giyé dé híyanolla sekkengor bútore accíl dé BGB ye dhakiyaré becá-becí maradóra goijjé, eddúr foijjonto maijjé dé base ne no base héndilla hálot ógiyé goi lasottú. Íbaré elzam diyé dé hóraf manúic loi taallukat asé, ar tui nize yó hóraf maincór bútottu héen hoóiyaré golot elzam diyaré maradóra goijjé dé. Híya baade lasottú hé farar Sammo Córomu loi ar híbar baf loiyaré gáñthi sekkengot zaiyaré súrai ana foijjé 1 lák thiañ diyaré. Hás gorí sekkeng yíanor muúntu aza goré dé Rohingya ókkolóre dóri dóri endilla elzam ókkol di diyaré foittó din maradóra gorí thiañ luwat asé dé yíano farattú zanaiyé. Bormat asé dé tamam Buddhist ókkol ar Bormar hókumote miliyaré Musolmanor hélaf, hás gorí Rohingyar hélaf, decór bútore asé dé Rohingya ókkolóre uskai di diyaré hótom gorí félaiyé. Híya baade ehón eddúr foijjonto foóñiccé goi dé decór barkúle asé dé Rohingya ókkol dec bidecót asé dé hítarar uore yó ehón endilla elzam ókkol tulí der. Ziín hás gorí midiya ókkol foijjonto ehón ettorfiya Rohingyar hélaf hotá ókkol lekér. Hás gorí hotódin age Filipinot óiye dé mamalar uore ehón Malaysiar mazé asé dé Rohingya ókkol íinor thíllin der, híya baade ítarar loi taallukat asé IS loi héen hoóiyaré golot elzam diyaré hóbor ókkol niyalai der. Hás gorí Irrawaddy Newsottú hóbor yían foóila niyalaiyé dé. Hás gorí Rohingyattú yíanor uore bicí dhoóñr awaz tulón zoruri óiye, zodi nizam mari tákedde óile ducmone tulí dibou matár uore bicí bor fuñza. Ze bor boói no fari háñt dol gólai foribóu meçir tole, zodi nizamot boói táikki dé óile. Mongdor doine Godusára Noyafara hóde yíanor mazé yar hoddin age kúnir mamala ekkán ói baade hé farat asé dé Rohingya ókkol ehón dorbodor ói zargói. Hás gorí mamala yíanor uore kessú manúic ókkolóre bazai diyé, zetararé foittó din BGB militari ókkol tuwai tuwaiyé, ar hítararé elzam diyé dé hóraf manúic loi taallukat asé ar hóraf ham nize yó cámil asé héen hoiyaré foittó din tuwai tuwaiyé, ziyánor dhore Rohingya ókkol górot no táke, híyanor dhore zodi dóri faijjé dé óile, noóile mari félaibóu, noóile bicí lamba ziyólot félai dibóu, ar maradóra gorí zinda lac banai félaibóu dé híyanolla Rohingya ókkol nizoré nize luwai luwai basi táke dé, dorbodor ói baade yó ehón hítarar uore hálot endilla óigiyoi goi dé, 11 zon manúic héndilla sai sai sarang diyé ziín Noafarar. Ehón hítarar tákito dé gór ókkol uá báñgi felér, ekkán góror kimot 1000 lák thiañ foijjonto asé, mogor hókumotor muúntu ekkán sátar dóilla foijjonto no fán goríyaré sáf gorí mithai felér. Zendilla mone hoó héndilla kanun loi taráre zulum gorédde. Yá baade ehóno hítararé zai zaiyaré tuwat asé, ziyánolla tamam Rohingya ókkolóre duar dorhás goijjé ar hás gorí hítarar uore soledde zulumolla bóliyaré kessú Rohingyar murobbi ókkolóre ar Rohingyar ektivitis ókkolóre dorhás goijjé dé. Zetará nizor koum, maa baf, bái boinor uore mehénnot gorát asé hítararé. Bormát asé dé UN or uñsol tokkar zimmadar zonoré UN e zimmadari sóihi ada nógoré bóli hoiyaré zagattú lari félaibolla UN or hás reportor mazé hoiyé. Yá baade bout bosór lóti Bormár mazé tái baade ehón Bormár mazé soledde mamalar uore, hás gorí Arkanot Ruáingar mamala zani baade yó honó ham nogorédde híanolla bóliyaré UN ottú fáisala loiyé dé zaga laribár, hás gorí insaniyotor hók ada nóde híanolla bóli fáisala yián United Nation e loiyé dé yián BBC r report mutabek zana giyé ze zimmadar uggwár nam Miss Renita. Hás gorí Bormát tái baade yó honó fáisala nolodde híanolla ar nizam mari táikke dé híanolla bóliyaré fáisala yián loiyé dé yián zana giyé. Bangladecór mazé asé dé Buddhist dórmo mane dé Samma koum, ziínoré hotódin age lóti Bangladecór kissú maincé taráre attiyasar gorér bóli hoiyaré hóbor niyalai baade ehón yar agottú yó Bormár mazé asé dé 16wa Buddhist dórmor partiye hítarar tahaffuzolla bóliyaré hórtal goijjé. Giyói dé háilla yó Mongdor mazé asé dé UN or ofisor muúntu becá-becí Mog ókkol dol ói baade hítarar tahaffuzolla hórtal goijjé. Híya baade duniyait asé dé hókukul insanor UN or mazé dawa goijjé. Ehón Bangladecót óiye dé mamalar uore Bormát asé dé Buddhiste ar Arkanot asé dé Buddhiste miliyaré hórtal gorát asé bicí dhoóñr gairotor hotá. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.